Цӕгат Ирыстоны гӕнӕн уа ӕмӕ ссӕуой улӕфынмӕ сывӕллӕттӕ Иркутскы областӕй. Уый ныртӕккӕ дзы цы ӕрдзон фыдбылызтӕ цӕуы, уыдонӕй бахизынмӕ. Ахӕм хъӕппӕрис ма разынд Сыбыры федералон зылды аст регионмӕ. Ӕмткӕй райсгӕ цӕттӕ сты 2000 адӕймагмӕ ввахс фыдбылызы чи бахауд, уыцы сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн центртӕм ракӕнын. Бынат сын сараздзысты санаториты, пансионатты ӕмӕ ӕндӕр социалон уагдӕтты. 900 сывӕллоны фӕхуыдтой Туламӕ, Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ Ханты-Мансийскы автономон зылдмӕ. Сӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзысты дзӕбӕхгӕнӕн центртӕ «Океан», «Смена» ӕмӕ «Орленок». Куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй Иркутскы цӕрджытӕн баххуыс кӕныны фӕдыл байгом кодтой 28 социалон лӕггӕдты центры. Уырдӕм адӕм хӕссынц алыхуызон хойрӕгтӕ, нуазынӕн дон, дзаумӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр гӕрзтӕ. Фыццаджыдӕр чи бахъӕуы, ахӕмтӕ. Уӕрӕсейы информацион агентадты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ бынӕттон цӕрджытӕн байуӕрстой 60 тоннӕйы хойрӕгтӕ ӕмӕ 53 литры нуазынӕн дон. Хи фарстатӕй баххуыс кодтой 2000 адӕймагӕн. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм тыхджын тӕркъӕвдаты аххосӕй Иркутскы областы 98 хъӕуы доны бын кӕй фесты. Ӕрдзон фыдбылыз бахъыгдардта 10 000 ӕмӕ 133 хӕдзары. Уый 32 000 ӕмӕ 902 адӕймаджы сты. Се хсӕн 7000 ӕмӕ 852 сывӕллоны. Донивылдтыты тыххӕй 49 ахсджиаг социалон объекты сӕ куыст ӕрлӕууын кодтой. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй сӕ хӕдзӕрттӕй рацӕуын кодтой 2000 ӕмӕ 563 адӕймаджы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, нырма доны бын сты 3426 хӕдзары, 8000 ӕмӕ 178 адӕймаджы ныр дӕр ма ӕнӕхӕдзар сты.